imbere yacu turafise Yasoni, turafise kandi na Gasore. Hama inyuma yo dufise abagabo babiri, hariho na staff yabo ishoyo kubiri ngaha. Turabona umwe mu manager wabo, turabona n'abandi ngahanye n'abandi bakinyi basanzwe bakinana. Hama rero hari ibibazo jewe nka jewe nashaka kubaza. Cyane cyane ndabitumbereza kuri aba bantu babiri baraza kuguha inyishu. Iki ni kibazo cya mbere na nifuza kwanza kubabaza nicerekeye iki kintu cyo kuva mu ihuriro Yasoni na Gasore, kubera ko hari abantu benshi muri uno mwanya bari kwakurikirana ama media baguma bibaza bati ibi bintu ni kiki, ni bezi muri ko muragira kugira ngo hama muze mubandanye ibindi bintu. Rero twagomba uno munsi tumenye kuri turabona ngaho hariho media ngira zirenga nka 50 ngaho muri uno mwanya, kandi media navuga ko ntazose zikomakomeye mu gihugu zikurikiranwa cyane. Ibintu inyishu muza kwishura ngaha abariza abafana banyu baza gufata mu mutwe, eski iki kintu cyo kuva mu ihuriro neza na neza kimeze gute? Aho bonye natumbereje ikibazo kuri mwebwe babi, nizere yuko uza kutwishura wese aza kuduha inyishu nziza cyane. murakoze cyane. Reka mbanze shimire mwebwe mwese mwagize akigo mukaza ngaha. Hama ikindi naco nkuko mutubona ngaha nkuko Aketse yavuze, ni turi twenyene ngaha, bo ni jewe Gasore Babalao Yasoni official, turafise ni staff tari ngaha muteko murabona nkuko yavuze, turafise manager Gasco na creative, turafise secretary Latifa, turafise umuvugizi Nilam, turafise cameraman Skendo, turafise umuproducteur Franke, ni beshane n'aba bouncer bacu ni beshane. Ariko reka nduge kwijambo ico kintu uvuze ati kuva mu Euro TV, ndabizi neza yuko abantu benshi ngabusega cha Bujumbura eka mu gihugu cyose no hanze y'igihugu, abenshi muri yo cyane bafana mu bakunda entertainment y'u Burundi, abenshi bo baguma bavuga ati tuguma twumva ibihuha ngo Gasore Yasoni ngo ni bakina Euro TV ngo biki. Ico novuga kuri umunota nto muri abafana n'abantu bakurikirana entertainment y'u Burundi nuko Gasore hamwe na Yasoni batakibarizwa muri Euro TV kumvo zimwe tutumvikanye ko sina Gasore naso nibo bonyene, hari nabandi ngaha mutashoboye kubona nibe cyane bavuye muri TV bivanye n'utunenge tumwe twabonye muri TV. Tadushima yuko umwe wese yotangura ivyiwe agakora ivyiwe akazana n'imigambi mishasha. Yego siko Yasoni gicavuze nuko nyene nta kintu usongera ko nuko nyene. Okay, twumve rero abafana babaye ama TV yose ari ngaha umve neza cyane yuko Gasore na Yasoni hamwe n'abandi bamwe twagiye turabona hirya nino batari ihuriro TV atari za kick za benz. Okay, ama tugende mu kibazo kigira kabiri. Ikintu kijanye ni filme ya Bisangamani, ni serie ni episode novuga yuko ifata ikibanza ca mbere mu Burundi mu gukurikiranwa kuri YouTube. Novuga yuko inaduteturura cyane iyo abantu bariko bararaba ibintu byo mu Burundi amafilme ukuntu ariko arakurikiranwa cyangwa ikuntu ibindi. Donc YouTube ziko zirakurikiranwa uje ugashikira kuri Bisangamani vraiment uravuga ati arashajije. None iyi filme bimeze gute? Izobandanya murayihagaritse cyane avake ngoma mu nyishuri cyo nyene ni mwishuri kindi ngizobandanya hariya canke hariya ndaza kubigaruka ko navyo nyene ndabibabaze ni mbega iyi film tumenye yuko izobandanya kwanza ico cyambe izobandanya canke irahagaze biraheze. Yego murakoze cyane. So icambere mwomenya ndibaza benshi ngaha murabizi n'abantu benshi barabizi yuko Bisangamani ari filme yanditswe na Ismail Gasore ikaba directed na Ismail Gasore. Ya nibazi yuko ikintu gikomeye cyane pourcentage nini cyane ni Ismail Gasore. Ariko urumva Ismail Gasore atakiriho nishobora kubandanya kuko navuga yuko no idashobora kubandanya tu. Bisangamani nuko twabivuze mu bisanzwe igiye guhagarara. Igiye guhagarara nizobana. Twizere yuko haba kuri channel ya Ismail Gasore, channel ya Yasoni kuko ndazi naonye nafise channel kandi yakurikiranwa, channel ya uhandi ku ya Horicha ku ihuriro TV itazosubira gucako. Nizosubira gucako usivye ko barenze ku mategeko kuvyo twavuganye wanashima. Izo navyo bumva ni ibintu byo mu butungane, ariko Bisangamani nkuko twabivuganye nk'abavandimwe Bisangamani nivyo kigera ibandanya. Wanashima reka ngire nera kamo abafanzi bacu nimwabona Bisangamani ijya nizo Bisangamani ya Gasore niyo bazokora moditi yawe ko hagira ibintu bitari byo bahindura histoire uko itari si ya Gasore cyangwa Gasore narimo Yasoni narimo abantu benshi barimo
ngo twatanguranye cyangwa ngo twakinanye. Okay, reka nje ku kibazo gira gatatu. Bisangamani inyuma yo kubona Gasore cyane inyuma yo ko Gasore apibli ati jewe ndavuye niwigeze uvuga ngo nabwo mwihurira ariko yavuze ati muzuza muramurikirana kuri chaîne ya Ismail comedian sikusuko. Rero inyuma yaho tumaze kubona ivyo ku bantu twe dukurikirana amakuru twaramenye duti Gasore arashobora kubavuye mwihuriro. Rero inyuma yaho twarabonye Bisangamani yaciye itangura kuja irajako cyane cyane aho turavuga saison ya kabiri yaciye itangura kuja irajako ku ihuriro TV. Iyo onye hariho amajambo amwe nagiye numva ati bayitwize iki kintu cyo kwibwa kwa Bisangamani naco mushe kugisigura gute hagati yanyu mwebwe bati. Effectivement merci. Ico novuga kuri ico kintu deja abanyamakuru muza kurondera inkuru mwarazirose deja. Reka mvuga uko kuko ubwanje kuri umunota nimba ariko araca Bisangamani kuri ihuriro TV. Ijya si Bisangamani ya Gasore si Bisangamani nyayo. Twebwe jewe Ismail Gasore hamwe na Yasoni twiyemeje kujya gukora utuntu twacu ku ruhande mugabo bivanye n'ingene utunenge turatinje muri TV ni tukashowe kumvikana hama bobo ndi bararenze ku mategeko barabandanya Bisangamani barayimoditia ukutari Bisangamani sikugiri ariko tacha kutabirebisha amaso ikizo kurikira mu nyuma natwe ntacu turamenya ariko ico novuga nuko Bisangamani atarijya Bisangamani si ya Gasore kuri umunota Bisangamani si umuntu wari wese cya TV twese twarayihagaritse turavuga ati Gasore yanditse Gasore nyeneyo original ya Bisangamani nawe naravuze yuko itazokugira ibandanya kandi irahagaze ariko bobo nimba bareze ku mategeko nimba bareze ku byo twavuganye nikosa rikomeye ariko barakora nikosa rikomeye cyane. Okay, tukiri ngaho nyene hari iki kindi kintu kivuga giti cyangwa cyavuzwe na benshi n'ahantu henshi giti mwakora mudahembwa naje murakunze kunyangereza mwese muri ngaho yageze murahemba ba. Okay, iki kintu gifise ukuri kungana gute mbega ko nimwahembwa iki giringo cyose cyangwa ninka bya bindi naje mugenda mukavuga ngo nahemba kandi atari ko ego bo reka merega abanyene ico kibazo. Urabona burya mu muryango tugira papa tukagira mama. Papa nimba ari umuropozi munahangwa ni secret yacu, nimba tugira ijumbu bidatoneye ni secret yacu. Ariko mu gihe rero urya muvyeyi wawe adashimye kubikibanga na wene umwana ari amwana za mu bana. So reka mvuge kuri akantu k'umushahara ibyo mu bisanzwe byo guhembwa ibyo onye byari secret mu muryango muri TV. Ariko kubwanje Gasore sinzi ko na Yasoni ashaka kuvyemeza kintu cy'umushahara. Navuga yuko atakontrata dufise muri TV. Navuga yuko atakintu cy'umushahara twigeze dukorera twakora nka family ariko dusanga tugo dukorera muri televiziyo. Muri televiziyo. Reka nk'ijambo Yasoni agiraheze nawe. Mariko nakuri miye kiukweli mbo murababarira gato kuko je nari ikirundi naracize ndakizi cyane yize university muri Dar es Salaam unisabiri sema Kiswahili muko bien ewana kikweli tumefanya kazi sana mliona kazi zetu na Ihuriro TV nadhani ndio kwa channel ya kwanza hapo Burundi ilikuwa nisema labda inafuatiliwa sana hapo Burundi sawa kikweli tumefanya kazi nyingi unaona lakini hakuna kanoti unaona kikweli kuna kanoti kabisa ya huko Yasoni bivuze ni mwahembwa mu ncamake kwari kwitanga nta na famille twadufitaniye ngira cyo kibazo cyanyuma hama mezeme nabandi bashowe kugira ivyo babajije mugabo mu mwanya mutonya cyane tutatubanguza kuko murazi kuko ngira cyo muri Australia twirukangana nimba bacu hamagaye bagomba kubinyugisha ntabyo kwihuta hari byo twataka niba tugiye hinge tugende bukebuke uvuze ute tunyaruze tugomba kunyugwa oya turaba umwanya okay turagenda ikibazo gira cyanyuma kuri jewe mbega imigambi neza na neza ya Ismail Gasore na Yasoni muri kino gihe muri ko murategura rero gutangwa gushaka kumugaragara niyihe na cyane cyane dufatiye ku maseri kuko ndazi yuko izo arizo muri ko cyane cyane mu muri ko muragira target yo gutangwa gushikiriza abantu seri iyindi ibi nashobotse mugenda mo mwatubwiye akazi na kugira ngo babimenye santé. So imigambi pulo madufise jewe nka Ismail Gasore comedy hamwe na Yasoni official tugiye hamwe haro nandi ma brand mutabonye ngaha byo nyine twabigize nka surprise ariko pardon haro nandi ma brand tuya partnership tuna partenariat ama company na komite ngaha tugiye gutangwa ko umugambi mushasha
wo kuzana iyindi seri kandi iyo seri turayemera yuko izo biryoshe kurusha Bisangamani kurusha za polisi kurusha Babalao n'izindi nyinshi cyane ego tugiye kuzana amaseri mashasha tugiye kuzana andi mafilme atandukanye mu musanze mumenyereye nkuko maze iminsi mubona amakomedi atandukanye n'andi mu musanze mumenyereye muruze muri Euro TV ego tugiye kuzana imigambi myinshi cyane ikindi naco objectif dufite twebwe no kuduza izindi mpano ego kona Euro TV no kuvuga yuko bari baza amakaraktere amwe ngo Gasore Yasoni Jojo naka no twebwe dushaka bijya bintu dushaka ko twozana abajene la plupart y'abajene bafite impano yo gutwenza comedy nabone tuba launching kugira ngo nabone bashobore kwireshaho biki mu mpano zabo Torso apiti benshi bamabaza turi muri TV bakarira abandi bagasabwa amahera mu bingira ariko ntibakora akazi ibyo onye bigatubabaza icyo nico kintu tugiye kurandurana n'imizi natwe kugira ngo tangure ikintu gishasha ni company edare kuri Gasore Ismail ngiye gutangura ikintu cyitwa Ismail Gasore Company IGC Company makofi tafadhali ico naco ndi partenariat na Obama Company ni byinshi reka tubivuga hageze ukereka duha umwanya bandi nabo bashaka kugira bibiri canke bitatu babajije ariko cyane cyane nkuko twabisabwe twisunge cyane kuri aba bantu kuko hari ibindi bibazo usanga nka bijya bya case ariko arikorera ivyo murabizi ibibazo byirinde tubaze cyane cyane bijanye n'aba bagabo babiri nyene ariko akabazo kanyuma kamatsiko amace mpari bisona babandanye mbega hariho ububi canke novuga ati bifu izobandanye icanye hari hagati ya mwebwe na manager wa Ihuriro canke muzobandanye muga abafrere comme il faut. Donc ico ravuga twebwe cyambere nta mugambi wo kuva muri TV twari dufise ndibaza murabona igihe niramu abivuga wewe hari nabandi bagiye babivuga ko bavuye mu twe ntacu twigeze dushikiriza kwari kubikibanga tugumana nakaranga kacu ariko uno munsi twabayesase kubivuga bivanye n'utunenge tumwe turimo twe twashimiye gutangura ivyi wacu ariko bobo iyi ni problem dufise cyane muri Afrika umuntu babonye umuntu agiye gutangura ivyiwe umenga cha umwasi twe twatanguye ibinye nibo banashima batugiriye inzigo nta nzigo twatubafitiye n'ubu nta nzigo tubafitiye ni famille we love each other we kund you ariko bo kiretse bagize ibintu bya bifu nta problem maisha ni yale yes donc merci beaucoup ahanini akesi arafisa amahiriye mu kubaza ibibazo mugamo duhamagara mwaje kugira ngo je nakizamira ko nakere so Ismail Gasore ahanini twifuza umuco mwaratanguye muri Ihuriro TV je shatse guhera mu mizi haruhande yuko mpera ku bibazo mugezeko Ihuriro TV mwayigiye mu gute mboneka je mvuge ku ruhande rwanje ubwa mbere ntaratangwa kwa na Ihuriro TV burya benshi bazi yuko Ismail Gasore yahereye muri Ihuriro TV no jewe natanguye nikorezi wanje ndi muri Now Creative ico gihe natanguranye na channel yanjye yitwa Ismail Gasore Comedian ubunya ari Ismail Gasore Comedy rero bivanye n'ingene burya bakubye ati umuti umwe n'igi inama urumva shamura na manager wa Euro TV abinsaba ko twokorana ico gihe nakorana na Commando na Yasoni niyo bantu twakorana tugafashanya tuguma video za kera hama turavuga ati reka tujyampatanira ntaco kurabona ico gihe navuga yuko tutadufise inuze tutadufise ukuntu two ubushobozi bwo kwikoreza iwacu ngo bigaragaye ku mwanya nta makamera twadufise na biki ariko amisi yarafisiye byango byose bikirana tukati dukorane akinjiye turabereka ariko akinjiye karinjiye gahera muri chambre ntabwo twavuye muri salon mugura korana na amisi amasezerano migeze mugiranira mukamusanzwe muzi yuko umuntu muri ko murakorana atamasezerano hari iyo hagize ibiyangana ntacu bazi kino gihe bisa nkaho havutse ikibazo rero tugiye kumenya ingorane zihari urazwa na telefone smartphone ndakubaza ikibazo kiriko kiraba kugenda ariko ndumva imana avuga ati nta kintu kimwe nshobora gutangaza ntarose umuca kumvuga ati namahoro kino gihe imbarutso yo kugira ngo mukoranye abanditse n'abamenyesha makuru bivuye kuki bon cyane cyane ibinye bivuye kuri Bisangamani ariko nk'icyo kintu uvuze ati twebwe nta kantu nta amasezerano twafitaniye ico navuga bwa mbere YouTube nga mu Burundi nibaza itangiye gutera imbere vuba ariko icyo gihe twatangwa ari kera mwatwarwe ari nka ego jewe Ismail Gasore kugira ngo nze gukorera muri Euro TV ni amasezerano nivuga yuko n'ubucuti bwabaye entre Euro TV watwara Euro TV n'uwatwara Now Creative Rasco urumva baravugana aravuga ati Rasco ushaka mu bya mu petit Rasco aravuga ati nta problem kandi the way ni nayo nzira yo kumugushinga turakora ariko muri ico gihe bike muri famille ataryo kwandika ibiki aravuga manager wa Euro TV aravuga yuko akinjiye tuzokabona ariko sinye byaje guhinduka mu nyuma ya
kagiye utaboneka ryari kuko kitabone bigeze mbona nka meme different ewana navuga yuko iryo onye ryari ibanga ryacu hariya ariko tubifate nkuko nye yuko atakamtu twaronka byo bambere imbarutso nuko mutaronka amafaranga muri iguriro oya ngo murinde muvavanura si amahera gusa si amahera gusa no amahera wanashima sinayo twashira imbere nkuko nabivuze twashira ibikorwa imbere nuko ngene ibikorwa vyagiye guhinduka muri Euro TV ni ibintu twumvikanye ko bitagiye gukorwa mu nyuma ni nayo mpamvu ego ni byinshi twumvikanye ko sio ndangura gago mu byumve yaka bikuru bitumye mwaka okay merci beaucoup Edison ndashaka mugumize ndabishura ariko kamera zimwe hariya kubera nabaye umwambaro w'akazi sanzwe nkora ego bitaza kumpuza kazi gutangura kwa Amisi na Ismail nibasabye ati ndashaka umume kom jewe na kusema TV online ndakora komsa ibintu akina bishobora kugenda hanyuma twese dukorane ikizoba kivuyemwo zo muheze ndamumenye ndamubwani jewe vraiment sishakumenya ingene muzokorana ariko ikivuyemo mu gisangire nk'abavukanye sivyo ico gihe barakorana je me rappelle bien yaraje kugira ngo bakine utuntu duto Ismail azana idea ya série ayitorera n'izina arayandika arayikora mugakom yari kugiye cy'ishure byari vyoroshe sivyo biroroshe yuko umuntu azaronka akanya gato ko kubikora niki mugabo urabona ko bagiye guheza ishure so bagiye guheza ishure apa yibi ni programme ndende tumufitiye ni ibintu vyinshi ariko arakurikirana Paul mu kugira ngo niyasora gusohoka ishure tumusohore no hanze bakwaba umu artiste comedian dufise le plus jeune ngaha ame bitagume ngaha agume ari loko so aje mu ico ciyumviro yuko yotangura gukora vyiwiwe kugira ngo aronke nakanya ko kwiyungura mu maformation ya comedy menshi turiko turahabwa muri kino gihe ayamazemwo presque 6 mois turacana bandanya nivyo muri bimwe vyaje kuko je nkinababaza sinababaza ngo bimeze gutagahembo ariko igihe ndavyumva ni nta kintu kivamwo naribagiye none gute umuntu ashaka gukora ibintu imyaka 2 ata kintu kirimo hanyuma akabandanya akaguma abandanya ndavuga ni mubivugane twabivuganye turi batatu wenyine naravuga ati rasko genda bitahura umuhungu ni wamumpaye uye agombye kugenda ni bon ndamubaza nta kibazo bitera nta kibazo ahigeze naho ati nta kibazo turahagarika turatangura yindi so iyo rero umuntu avuze ati turatangura yindi turabandanya programme yiwacu abatarimwo no kuvuga ko nyene abafisi yindi gahunda y'ibindi akurikiza ubu rero nibaza yuko ahanini abari kwarondera gutahura ni kubera iki ivyo bintu biko bizana polemique ni nkuko umuntu uyu munsi woba witwa Edison kubera uri Edison mugatari Edison kubera korera umuntu runaka iryo zina nigi wawe ukora hari urarigumana nigi wawe parce que ntijaje kubera no waje gukora uri le créateur so ubu rero ikibazo gihari ni bya bindi usanga umuntu iyo agiye peut-être ari bwabishake canke iki haba mu kunyinyurana jare unafanya hivi achana mimi nifanye hivi bya town tu ariko byose birageraga igihe bigahera yego sinzi ko ndabishuye neza kunda uliwahi kumuuliza basi Hamisi ni kitu gani ambacho uliposikia hayo maneno uliwahi kumuita Hamisi ukamuuliza kwa nini imekuwa hivyo alipojibu vipi nilimuulizaka ilikuwa last week nilimpigia hata simu last week juu tuonane tuyaongelea haya yote lakini iko busy na kuwa busy ni cha mtu kabisa unasikia lakini mwanzo tulibiongea vyote bikaisha akamuuliza hautaendelea na nani na seria akasema sitaendelea tutafanya zingine tutafanya nini hivi sasa chenye kinawauma wale ni juu
sinema inaendelea na history ingine tofauti na ile ya mwanzo walianzaga. Na kuna mapicha tofauti mbalimbali zinakuwa zinaingilia kwenye maflyers zinatoka kuna hiyo series. Yeah. Mwanzo wa maneno tumesikia kwamba Ihuriro TV pamoja na Gasore na Yason walikuwa hawana mkataba wote. Na hapo nazungumza kwamba ikiendelea labda sheria itashika mkondo wake. Kitu gani hasa ambacho kitatupatia uthibitisho rasmi kwamba ikiendelea hivyo labda kuna tatizo fulani ambalo litakuja katikati? Siwazi kama itakuwa ni tatizo kuhusu wa Ismail Waraga Yasoni. Unaona? Juu cha muhimu mjue sio sanamu, cha muhimu ni akili. Unasikia? History mtu anaweza kaikupatia wewe, juu sio wewe uliandaa tangu mwanzo. Hautajua gisi ya kuendelea. Hata ufanye aje utaendelea, lakini kuna fasi itakatikia tu. Juu idea first of all haikukuwa yako. Na njoo sasa cha muhimu sasa ujue. Ni bora kufanya kitu hata kiwe cha mbaya mwanzo lakini kiwe chako. Unaona? Walitoaga mbali Bisangamani akikuja ipate hizo nani watu wote wao wanaiangalia ama nini. Ilikuwa inapanda polepole. Na zenye wako wanafanya hivi zitapanda polepole. Lakini hiyo juu mwenye idea hayuko tena itakuwa ni shida. Hadi ukurikije kuri project ya Bisangamani n'ibyakomeza abagabo n'abagira ati mu gihe ivyo onye management yacu tarabivuga cyane Gasore cyane asanga tarabivuga siribaze kuno bivuga ngaha ariko nitwabitwarira muzoyibona nami mego tuzohamagaza muzoyibona yego nibaze ko twarije reka twabandi jambo ngo yego ariko muze yuko nibyo abangwa muzobitwara ariko amakuru adusubira byo tuzi tumaze kumva biragoye ko mwari mwitwaye Ihuriro TV nibyo cyangwa si ibyo kugira amatwara kuri umwanya ko tutigeze kuko ivyo tokora byose tuzobatuma ko mwebwe abanyamakuru sivyo kuko nimwe muri ngayiga mwebwe nimwe muri abashishe ba mbere sivyo kuko hari n'ama interview twakoze kera avuga yuko na Misi abivuga wenyene si Misi abo bose muri TV baravuga ati Ibisangamani ya Gasore sibyo yuko ntiyagera ko tubitwarira muzoyibona namwe tuzobahamagaza kandi wo muzo wa muri ya. Asante sana.